verga está neutral.
pinche freno enfrente. No prende. No prende. No mames, luego agarró el freno de enfrente y me metió una zanja 2 veces. No sé, güey. Está bien cadenado, o sea, arriba, güey. Cagué aquí en la bajada con el freno de enfrente. No, güey, no prendió. ¿Cuál es la gota, güey? ¿Sí trae gota? Una madre, güey, no trae mucha, pero sí trae. A la vez. Sí. Sí trae. No sé si agarró esa madre la gota o algo así. Se ha drogado. No mames, me volví a raspar donde me raspé. Enfrente, qué pinche susto, estaba bien criminal sin freno de enfrente. Me acordaba, güey, que ya no agarraba. Que me había dicho que no agarraba. Oye, ¿sigue grabando? Sí, dale.
No más, que pues se siente sin freno de enfrente.